Ҫитес ҫул Чӑваш Енре Ӗҫ ҫыннин ҫулталӑкӗ пулӗ. Кун пирки паян Михаил Игнатьев сӗнӗвӗпе министерство тата ведомство ертӳҫисемпе ирттернӗ ларура йышӑну турӗҫ. Кирек мӗнле профессире те ӗҫлесен ӑнӑҫу патне ҫитме пулать. Ҫак шухӑша ҫамрӑксем патне ҫитермелле, терӗ Михаил Игнатьев. Пирӗн ҫамрӑксен те шкул пӗтернӗ чухне тепӗр чухне вӗсем хӑйсен малашлӑхне те мӗнле ӑҫта, мӗнле ӗҫ ҫинче мӗнлерех хуйна суйласа илмеллине эпир ҫак указ хыҫҫӑн эп ӑнланнӑ тӑрӑх ӑна ытларах та ытларах ҫамрӑксем патне ҫитерме пултаратпӑр. Мӗнле профессисем пур, ӑҫта ӗҫлеҫҫӗ, мӗнле ҫынсем пур, мӗнле вӗсем ҫитӗнӳсем тӑваҫҫӗ. Малалла ларура вырма ӗҫӗсем пирки калаҫрӗҫ. Республикӑри виҫӗ районта тыр-пул вырса пӗтернипе пӗрех. Елчӗк районӗнче ку кӑтарту 99 процентпа танлашать. Патӑрьелпе Пӑрачкав районӗсем те малта пыракансен йышӗнче. Ҫумӑрлӑ ҫанталӑк тӑни ӗҫсене вӗҫлеме кансӗрлет. Тыр-пул йӗпенни пӑшӑрхантарать ҫӗрӗҫченне. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов пӗлтернӗ тӑрӑх, ку енӗпе тырӑ йӗпетмелли вырӑнсем талӑкӗпех ӗҫлеҫҫӗ. Пӗтӗмпе тыр-пула 230 пин ытла гектартан пуҫтарса кӗртнӗ. Ку эрнере йӑлтах пуҫтарса кӗртме тӗллев лартнӑ. Уяр тӑраканпа кашни кунпа хуҫалӑхсем туллин усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫӗрулмие 2000 ытла гектар ҫинче пуҫтарнӑ. Гектартан 223 центнер тухать. Иртнӗ ҫулхи кӑтартуран ку самай пысӑкрах. Пахча ҫимӗҫ тухӑҫӗ те савӑнтарать. Гектартан 284 центнер. Кӗрхисене пин гектар ҫинче акма палӑртнӑ. Ҫурри ытла вӗҫленӗ. Кӗр парни ярмӑрккӑсем ытти ҫулхисем пекех ӗҫлеҫҫӗ. Пахалӑхлӑ пахча ҫимӗҫе йӳнӗ хакпа Шупашкарта суту-илӳ комплексӗнче тата ятарласа палӑртнӑ 20 вырӑнта туянма пулать. Ҫӗрулми килограмӗ 9, 10 тенкӗ, кишӗр 14, 20, купӑста 7, 9 тенкӗ. Хаксем лавккарипе танлаштарсан 30% йӳнӗрех. Канмалли кунсенче республикӑри хуласенче 260 ытла тонна пахча ҫимӗҫ сутнӑ. Ларура ҫавӑн пекех ҫитес суйлава мӗнле хатӗрленни пирки калаҫрӗҫ. Канмалли кунсенче Чӑваш Енре республика Пуҫлӑхне суйлӗҫ, ҫав кунах вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсене палӑртӗҫ. Тӗп суйлав комиссийӗн председателӗ Александр Цветков палӑртнӑ тӑрӑх, пӗтӗмӗшле илсен суйлав йӗркеллӗ, лӑпкӑ лару-тӑрура иртет, саккуна пӑснӑ тӗслӗхсем хальлӗхе палӑртман. Вырӑнти суйлавсене хутшӑнма ҫичӗ пине яхӑн кандидат регистрациленӗ. Тӗп хулара суйлав хутӑш мелпе иртет. Пӗр округран 22 вырӑншӑн кӗрешме ҫичӗ парти членӗ тухать. Тӗп суйлав комиссийӗ авӑн уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче Раҫҫей патриочӗсем парти списокне регистрациленӗ. Иртнӗ шӑматкун суйлав комиссийӗ вӗсене бюллетене кӗртнӗ. Республикӑра 1380 суйлав комиссийӗ ӗҫлеме тытӑннӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Молокова, Сергей Рябчиков.